peuple nouveau chante la louange du Seigneur. Du haut de son lieu saint, le Seigneur se penche pour regarder du ciel, il regarde la terre. Il entend la plainte du prisonnier, il libère ceux qui sont en danger de mort. On chantera le nom du Seigneur dans Sion, on chantera sa louange dans Jérusalem. Là, tous les peuples et tous les royaumes se mettront ensemble pour servir le Seigneur. Au milieu de mon chemin, le Seigneur a enlevé mes forces, il a diminué ma vie. Alors je dis, mon Dieu, toi tu vis pour toujours, ne me fais pas mourir si vite. Autrefois tu as fait la terre, et tes mains ont formé le ciel. Tout cela disparaîtra, mais toi tu restes toujours là. La terre et le ciel s'useront comme un habit. Tu les changeras comme un vêtement, et ils laisseront la place. Mais toi, tu restes le même, et ta vie ne finit pas. Les enfants de tes serviteurs vivront encore, et les enfants de leurs enfants resteront sous ton regard. L'amour du Seigneur est immense. De David. Je veux remercier le Seigneur. Je veux remercier le Dieu saint de tout mon cœur. Oui, je veux dire merci au Seigneur, sans oublier un seul de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes mes fautes et guérit toutes mes maladies. Il arrache ma vie à la tombe, il me couvre d'amour et de tendresse. Il remplit de bienfaits mes vieux jours. Il me donne une nouvelle jeunesse, et j'ai la force de l'aigle qui s'envole. Le Seigneur rend des jugements justes. Il fait justice aux gens sans défense. Il a découvert ses projets à Moïse et ses grandes actions au peuple d'Israël. Le Seigneur est rempli de tendresse et de pitié. Il est patient et plein d'amour. Il ne fait pas sans arrêt des reproches. Sa colère ne dure pas toujours. Il ne tient pas compte de nos péchés. Il ne nous punit pas comme nous le méritons. Son amour pour ceux qui le respectent est immense, immense comme le ciel au-dessus de la terre. Comme le soleil levant est loin du soleil couchant, il met nos fautes très loin de nous. Comme un père aime ses enfants, le Seigneur aime avec tendresse ceux qui le respectent. Il sait bien de quoi nous sommes faits, il se souvient que c'est d'un peu de poussière. La vie humaine est comme l'herbe, elle ressemble à la fleur des champs. Elle commence à fleurir, puis, sous le souffle du vent, elle disparaît. On ne sait même plus où elle était. Mais l'amour du Seigneur dure depuis toujours, et durera toujours pour ceux qui le respectent. Il reste sans cesse fidèle pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et pensent à faire ce qu'il commande. Le Seigneur a son siège dans le ciel, son pouvoir royal s'étend sur le monde entier. Remerciez-le, Seigneur, vous, ses anges puissants. Vous accomplissez ses ordres, et vous obéissez dès que vous entendez sa voix. Remerciez le Seigneur, vous, l'armée de ses serviteurs, qui faites ce qu'il désire. Vous tous qu'il a créés, remerciez le Seigneur partout où il est roi. Et moi, à mon tour, je dirai merci au Seigneur. Seigneur, merci de tout ce que tu fais. Je veux remercier le Seigneur. Seigneur mon Dieu, tu es très grand, tu es couvert de beauté et d'honneur. La lumière t'enveloppe comme un vêtement, tu étends le ciel comme une tente, tu construis ta haute maison bien plus haut que le ciel. Tu prends pour char les nuages, tu avances sur les ailes du vent, tu te sers des vents comme messager et des éclairs comme serviteurs. Tu as fixé la terre solidement, maintenant elle ne tremblera plus jamais. Tu l'as couverte de la mer comme d'un vêtement, l'eau est montée au sommet des montagnes. Tu l'as menacée, elle s'est échappée. En entendant ton tonnerre, l'eau s'est enfuie. Elle est montée sur les montagnes, elle est descendue dans les vallées, à l'endroit que tu lui as fixé. Tu as placé une limite qu'elle ne doit pas dépasser. L'eau ne reviendra plus couvrir la terre. Tu envoies l'eau des sources dans les ravins, elle coule entre les montagnes. Toutes les bêtes des champs la boivent, les ânes sauvages calment leur soif. Les oiseaux ont leur nid près de l'eau, et ils chantent dans les arbres. Du haut du ciel, tu arroses les montagnes et tu remplis la terre de tes bienfaits. Tu fais pousser l'herbe pour les troupeaux, tu fais grandir les plantes pour les humains. Ils les cultivent pour tirer de la terre leur nourriture. Le vin réjouit leur cœur, il fait briller leur visage plus que l'huile, et le pain leur rend courage. Les arbres du Seigneur, les cèdres du Liban qu'il a plantés, sont bien nourris. Les oiseaux font leur nid dans leurs branches, la cigogne a sa maison dans les cyprès. Les hautes montagnes appartiennent aux chèvres sauvages, les rochers servent d'abri aux damans.
Le Seigneur a fait la lune pour marquer le temps, et le soleil qui connaît l'heure de son coucher. Tu envoies l'obscurité, et voici la nuit, le moment où se rapprochent les animaux de la forêt. Les jeunes lions rugissent, cherchant un animal à dévorer. Ils demandent à Dieu leur nourriture. Puis le soleil se lève. Ils partent et vont se coucher dans leur abri. Les gens sortent de leur maison pour aller au travail et se fatiguer jusqu'au soir. Tu as fait beaucoup de choses, Seigneur. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de ce que tu as créé. Voici la mer. Elle est immense et s'étend partout. Les animaux petits et grands remuent en elle. Qui peut les compter? Là, des bateaux vont et viennent avec Léviathan que tu as formé pour jouer avec lui. Tous comptent sur toi pour avoir à manger au bon moment. Tu leur donnes la nourriture, ils la prennent. Tu ouvres la main, ils mangent à leur faim. Tu caches ton visage, ils ont très peur. Tu leur enlèves le souffle de la vie, ils meurent et redeviennent poussière. Tu leur rends ton souffle, ils sont recréés, et tout devient nouveau sur le sol. Que la gloire du Seigneur dure toujours, que le Seigneur se réjouisse de ce qu'il a fait. Il regarde la terre et elle tremble. Il touche les montagnes, elles sont couvertes de fumée. Toute ma vie, je veux chanter pour le Seigneur, je veux jouer pour mon Dieu tant que je vivrai. Que mes paroles plaisent au Seigneur. Moi, je suis dans la joie à cause de lui. Ceux qui font du mal, qu'ils disparaissent de la terre, que les gens mauvais n'existent plus. Oui, je veux remercier le Seigneur. Chantez la louange du Seigneur. Racontez les exploits du Seigneur. Remerciez le Seigneur. Chantez son nom, racontez ses exploits aux autres peuples. Chantez pour lui, jouez pour lui de vos instruments, redites toutes ses actions étonnantes. Soyez fiers de lui, le Dieu saint, soyez dans la joie, vous qui cherchez le Seigneur. Cherchez le Seigneur et son aide puissante, cherchez sans cesse sa présence. Vous, la famille d'Abraham, son serviteur, vous qui êtes nés de Jacob et que le Seigneur a choisi, souvenez-vous des actions étonnantes qu'il a faites. Rappelez-vous ses exploits et les décisions qu'il a annoncées. Notre Dieu, c'est lui, le Seigneur, qui gouverne toute la terre. Il s'est toujours souvenu de son alliance, de la parole donnée pour 1000 générations. C'est l'alliance établie avec Abraham, confirmée à Isaac par un serment. De cette alliance, il a fait une loi pour Jacob, une alliance sans fin pour Israël, quand il a dit « Je te donnerai le pays de Canaan, ce sera votre part. » Nos ancêtres étaient peu nombreux, on pouvait les compter. C'étaient quelques étrangers installés dans le pays. Ils allaient de pays en pays et de royaume en royaume. Pourtant le Seigneur n'a laissé personne les écraser par l'injustice. À cause d'eux, il a puni des rois. Il a dit « Ne touchez pas à ceux que j'ai choisis, ne faites pas de mal à mes porte-paroles. » Il a fait venir la famine dans le pays, il n'y avait plus de nourriture. Il a envoyé un homme devant nos ancêtres, c'était Joseph, qu'on a vendu comme esclave. On lui a attaché les pieds avec des chaînes, on lui a mis un collier de fer autour du cou. Cela a duré un certain temps. Un jour, ce que Joseph avait annoncé est arrivé, et ainsi le Seigneur a montré qu'il était innocent. Le roi d'Égypte a donné l'ordre de lui enlever ses chaînes, le maître des peuples l'a fait libérer. Il l'a nommé chef de sa maison et gérant de toutes ses richesses. Joseph a dû enseigner les ministres comme il le voulait et apprendre la sagesse aux vieux conseillers. Ensuite, Jacob est venu en Égypte, Israël a été un étranger au pays de Cham. Dieu a donné beaucoup d'enfants à son peuple, il a rendu les Israélites plus forts que leurs ennemis. Il a changé le cœur des Égyptiens. Ils se sont mis à détester son peuple et à comploter contre ses serviteurs. Dieu a envoyé Moïse, son serviteur, et Aaron qu'il avait choisi. Chez les Égyptiens, ils ont fait des actions étonnantes de la part de Dieu. Ils ont fait des choses extraordinaires dans le pays de Cham. Dieu a envoyé l'obscurité, tout était dans la nuit et personne ne s'est opposé à sa parole. Il a changé l'eau en sang, il a fait mourir les poissons. Les grenouilles ont envahi leur pays jusque dans les chambres de la maison du roi. Dieu a donné un ordre. Alors, les mouches piquantes et les moustiques sont arrivés dans toute l'Égypte. À la place de la pluie, il a envoyé la grêle, et la foudre a mis le feu dans le pays. Il a détruit leurs vignes et leurs figuiers, il a brisé les arbres d'Égypte. Dieu a donné un ordre. Des nuages de sauterelles et de criquets sont arrivés. Ils ont mangé toutes les plantes, tout ce qui pousse sur le sol. Ensuite, dans les familles d'Égypte, Dieu a fait mourir tous les fils aînés, les premiers fruits de la puissance